Ibalita Productions. Troetry nany, karazagny Troetry nany jiaby, yeah. Fomba nany, karazagny fomba nany jiaby io. Karaha ty Troetry nany baba, izy tsy mahalala fomba izy mikotaba. Karaha ty fomba nany baba, izy kofa mamo izy tia miwalawala. Izy koa tsy mamotra zahoagna mbola tsara, na mandalo devant tragnonao tsy mivola. Karazagny flinginany brada, izy kofa tasarano mbavany satana. Izy boka kang mesa zoan devul, cis respect fling masus. Izy boka kang mesa zoan devul, cis respect fling masus. Karazagny fomba nany baba, izy kofa may izy tia miwalawala. Antagna misy jery fekindra mihala, ita be izy magnaro jery misaradala. Troetry nany, karazagny Troetry nany jiaby, yeah. Fomba nany, karazagny fomba nany jiaby io. Karaha ty Troetry nany baba, izy tsy mahalala fomba izy mikotaba. Karaha ty fomba nany baba, izy kofa mamo izy tia miwalawala. Ity megnamegna trakofa may, mitondra jery revaka magnanatry zana oreraka kofa may. Ity malala fomba kalaliky RV manompa, manova tetsegnanao brada, hita be anao ningwagnandragna haridraba. Manova tetsegnanao brada, hita be anao ningwagnandragna haridraba. Nako mamuboka kanyi mvandavanda, sinyantano mbwanao tuzuru mikutaba. Anao tusiwa heri handa, mamuva tetsegnanao fanao mbaliganda. Troetry nany, karazagny Troetry nany jiaby, yeah. Fomba nany, karazagny fomba nany jiaby io. Karaha ty Troetry nany baba, izy tsy mahalala fomba izy mikotaba. Karaha ty fomba nany baba, izy kofa mamo izy tia miwalawala. Troetry nany, za tsy vahiny fomba nany. Troetry nany, izy kofa mamo misaradala. Izy koa tsy mamotra zahoagna mbola tsara, na mandalo devant tragnonao tsy mivola. Karazagny flinginany brada, izy kofa tasarano mbavany satana. Izy boka kang mesa zoan devul, cis respect fling masus. Izy boka kang mesa zoan devul, cis respect fling masus. Troetry nany, karazagny Troetry nany jiaby, yeah. Fomba nany, karazagny fomba nany jiaby io. Karaha ty Troetry nany baba, izy tsy mahalala fomba izy mikotaba. Karaha ty fomba nany baba, izy kofa mamo izy tia miwalawala. WAZA STYLE RECORDS. Ibalita Productions.